Tervetuloa, te herrat. Te vaatte taas tavahtuus koos kinoteatriga. Rääm, se ei ole Jaana. Se on midagi muud panema. Tervetuloa, suured ja väikesed telekasõbrad. Se ei ole rula ratas, no, ma ei saa aru. Mis tekst? Tere! Tere! Oota, keda sa teed praegu? Keda sa teed praegu? Sven Mikser! Oota, täiega! Joo, patus kõnnib! Täpselt nagu Mikser! Ja vaatab ka nagu... Vabandust, ma ei tee mitte kedagi. Mul hakkab saade kohe. Oot, mis asja? Te pilti! Pilti! Jaa, toib teha. No kuule, okei. Ma panen käe ümber. Nii. Oota, ma panen nimeks mingi Mikser pius äkki. Hea pärast! Tee šampus nii lahti, nagu see sester teeb, või see mikser. Vabant, tõesti, mul hakkab saade kohe. Foorumisse? Ei, uusaasta foorum õnniku! Hästi, paned Priit, kuule. Jaa, tead, sa oled üks mul lemmikuid piuse. Priit piuse. Kuule, ma ei teid praegu mitte kedagi, ma olen mina ise. Ja mu nimi ei ole Priit. Just, sa oled Märk. Tšau, sa oled hiljaks jäämas, meil hakkab poole tunni pärast saade. Kuule, tead, mul on probleem see tekst, ma ei saa seda ise enda esitada. Saad ikka, ära muretse, ära mõtle, lihtsalt tegutseda tuleb, eks ole, see on tele, sa saad hakkama. Viska õppe ära. Tere, kas see Leene Vanderi oma ajas, Leeni oma ajas? Ei ole. Ei ole. Kui sa oled helistanud talle? Ei ole. Ei ole, muidugi sa ei ole, sest ma näen, et sul on siin palju targemat teha, eks ole, istud, vaid lehte. On tore istuda, hea tuul on. Jaa. Muidugi. Ja ära pane tähele, ega me teeks siin midagi tähtsalt. Lihtsalt teeme telet, eks ole. Priit! Räägi, on su jätka aega. Kas see Läini on majas? Vannan juba. Jah. Ei, minu arvates teate veel maja tundi. Oppa, nii, stop. Ma lase rong läbi, eks ole. Kuule, hundi silma jääb ju veidike teisele poole või kuidas? Priit, kuule ma... Kuule, kuidas oleks, kui teeks väikese... Siin on seda ühiskaarti vaja, väga tore. Meil on kiire praegu, on ju. Okei, aga üks teine näed, et sõber tahab tere öelda. Koostus meie palju teada koostupartneritega. Ma olen sunnitud teile ütlema, et teil on väga ilusalt silmad. See on see teine paroodia, mis sa oskad. Oi, aga ma vahetan vaatud. All right. Priit, 5 minuti pärast sul on grimm, on ju. Mille tuleb? 150 000 klikki, no. Ka vahel kõigile meeldib ju. Priit, grimm! Kaks kättest on üles ja teed, et vägeva aplausi ja loe ruga! 1, 2, 3 ja... Väga hea! Ja kui nüüd tuleb saate tuuru, Hendrik Kalmet tuleb stuudiasse ja teed, et võimsa ovatsiooni kõik koos ja... Võimas! Paskule, kas meil stuudiopublikud vähe ei ole või? Vähe, küll! Ja paneme ülejäänud postis juurde. Postis? No paljundame neid inimesi arvutiga pärast. Post! Post production! Jah. Oota, aga siis on kõik ühesugused ju. Kuule, ma arvutiga tehakse praegu imesid. Me tegime 44-as, panime pool filmi arvutiga juurde. 1944. Jah. Ma olen näinud või? Mis mida vaatas, on hea film. Mina tegin. Näed, siin on kaevikud. Siit hakkavad jooksma. Meil ongi ainult pensionärid. No siis osa nendest pensionäridest jäävad siia, nad hakkavad kaitsma. Teised pensionärid tulevad seal ja tulevad rünnakule. Vahetame niimoodi, et paneme arvutis mundrit selga, teeme sõduri näod ette ja rünnakule. Tankid, lennukid, saad aru, faalaks! Selge. Tule korra. Kas sa Seppa ja Avandit tead? Jah. Noh, aga oled sa need kunagi koos näinud? Ei. No teles olen, jah. Teles. Avandid igal pool üksi ja siis pannakse millegi pärast see Sepp. Pannakse talle postiks juurde. Nii, ahvid, võtke 5 minutit ja tantsijad võivad korraks puhata. Ma ütlen, ära jäända selle M-tähega seal. See pannakse postis, arvutitega, post-production, oled kuulnud. 1944 tegime niimoodi, et panime pool filmi postis.
Avandi on alati üksinda, Sepp on postis. Te teate, see käib niimoodi, arvutitega. See on lihtne. Kuule, palju sa tavaliselt küsid? Palju? Poole tunni eest. Palju. Aga kui lastele teed? Ikka palju. Aga tuttav lastele? Ikka tonnu. Ajakulu, bensukulu, kõik on sama. Ja, osa ühingalt ikka teed või? Kõik. Osa on ikka, sa toppida kõike kuludesse. Jaa, ma tean, tean, tean. Seda uut mulutraktorit nägin mul suvel. Kollast. No, mis sellel on? Mis sellel on? Lava kujundus on. Mene tekki. Olge pitsi. Ma ei pannud enda oma isegi kuludesse mitte. Olge, olge. Nüüd seda Markot mäletada. Kelle altortsi jätsid mulle. See teelistas mulle üks peal. Ilgelt närvis oli. Keerutab ja siis lõpuks küsib välja, kas ta sulas võib maksta. Saad kümpsi kaanata. Ei saa. Mul on firma kaart end. Siga on teha. Mene ausalt, no? Jaa. Ah. Hendrik, kuule mind. Mul on selleks tähtis jutt. See plaan tuleb avalikustada. Aastavahetuse saade on suurepärane koht, kus seda teha. Vahetult enne presidendi kõnet. Uus president on... Tšššš! Aga tahad, ma ütlen sulle, kes sinu uus president võiks olla. Hea meelel ka laseks oma valimissedeli sinu valimiskasti, kuule. Kui sa aru saad, mis ma mõtlen. Wink, wink. Kuule, erakonna tagatubades on... Aga tahad, ma ütlen sulle, mis sinu tagatubades võiks toimuda. Peaks seal sinuga natuke koalitsiooni kõnelusi. Just, koalitsioonilepingus on salajane punkt. Sa saad, et see oleks salajane? Okei, see võib olla salajane. Top secret, no. Fuck, sul on nii ilusad silmad. Ma lihtsalt upun su silmades, ma ujun sealt 50 meetrit vabas tehnikas, ma sõidan kohale mootor paadiga. Saad aru, see plaan tuleb paljastada. Sa tahad, et ma ennast paljastaksin? Okei. Hea meelega, aga siis anna mulle Siimu number, et ma saaks ta käest küsida, kas Kaja võib täna natuke kauemaks õue mängima. Hallo, Siim. Telekas sa paistab palju, palju targem. Tšau, Kaja. No, jõudsid ilusti. No, tšau, Mariliis. Fuck, Mariliis, sul on nii ilusad silmad. Ma lihtsalt upun su silmas. Ujun seal 50 meetrit vabast tehnikas. Mariliis, täna, Kaja. Fuck, sul on... Tere. Te olete nii ilus. Mitte. Me elame plakatite ja siltide ühiskonnas. Suutes järjest vähem näha nende taha. Ja kleepides neid peale ka oma kaasmaalastele, teistelt elualadelt. Ärikas, teatraal. Soome ehitaja. Mis sa teed? Palun, mul on põhi juba tehtud, kas sa ei näe või? Ma teengi põhja enne ära, sellepärast, et sa ei peaks oma odavad sõdi mulle näkku panema. Aitäh! Kui ühiskond on tervik, kas üks ei püsi püsti ilma teiseta, me ei saa läbi ilma teatraalideta, nagu me ei saa läbi ka ilma Soome ehitajate. Palun, ära näpiseda, see on minu kott. Palun, ära näpiseda. Ma ei tea, kas sul on krimiasjad seal kotis või? Ei ole, minu mõist on siin laua peal, ei ole seal kotis. Eks? Palun, pane ära. See on näpud mustad, palun, ära näpiseda. Eks? Juh. Aitäh. Briti poeet John Donne on väga tabavalt öelnud, ükski inimene ei ole saar. Mitte ükski inimene. Ja kui selle peale mõelda, et tõepoolest mitte üks... Mida sa teed? Ma üritan siin keskenduda. Kas enam üritan harjutada? Ma ei tea, kas see mahub sinu väiksesse linnu ajusse ära või mahu või? Mis siin praegu tähtsam on? Ah, sina või mina? Mis on tähtsam? Ma ei tea, minu mõist mina lähen praegu eetrisse, mitte sina, eks? Ei lähe ju. Ja tead miks? Sellepärast, et grimeerija ei lähe eetrisse. Näitleja läheb eetrisse, eks? Aitäh! Mitte ükski inimene ei ole saari. Mis on? Ah! Ma ei tea, sa ei saa tööd teha või? Segab keskendumist kuidagi või? Midagi on viga või? Ah, ei saa nagu asja tööd teha või? Ah, ma olen samamoodi. Ma ei tea, ma üritan siin keskenduda, ma üritan teha oma tööd professionaalselt. Ma nagu eeldan, et sina teeksid ka või? Ah, mingi probleem on või? Ei saa nagu asja teha või? Ei saa nagu asja teha või? Näe, nüüd nii ongi. Ja nüüd tõmbasid minema. Korjama need kuradi asjad kokku, topsikud ja totsikud ja mine minema. Lihtsalt, on
olnud, vaid tõmba minema siit. Korja need asjad kokku ja mine minema. Palun! Hop, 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 hop! Hakkab juba minema. Korja need asjad ka kokku, enja! Tšau! Tšau! Sugu Endi, kuidas läheb? Hästi! Kõik hästi, jah? Näen väga hea välja. Aitäh! Eks? Oleme varsti eetrisse, ma annan sulle teada, on ju. Ja siis midagi on, ütle, hangime. Aitäh! Aitäh! Kuule, üks väike asja on tegelikult. Kas sa saaks mulle uue grimeeria tuua? Ikka, muidugi. Jah. Uus grimeeria ülesse, palun. Aitäh! Tulemas. Tšau! Tšau! Kuule, kuidas sa seda Rein Langi teed? Noh, vaata, Märtel on selline kõrge klaasilõike ja tamber, eks ole? Kas sa mäletad, kui ma sinna kultuuriministeeriumisse läksin? Kõrgi, kui ma sinna kultuuriministeeriumisse läksin, siis ma lõpatsin sinna granaadi visata. Aga praegu ma läsin söögi automaadi ees ja vaatame, kas see nöömike tuleb veel lahti. Mis me siit võtame? Ma olen Rein Lang ja mina tahan automaadist krõbust. Šokolaadi poiss, mis me siia sisse peame panema? Siin on nii väikese numbrid, eks ole? 1 ja 5 ja 50, aga Snickers. Korni, eks ole? Kismeti, eks ole? Kinder Bueno ja vaatame, mis me teile ist laisse ja siit. Võita. Näed siin see märkimata. Ei, väga okei. Täitsa lahe, aga muide, ma ikka inisen vähe kõrgemalt. Hea vana, kurat, te siis selja tagasi võinud öelda või? Ma ei näinud. Ei tea, kas ta kuulis ka. Ma ei usu. No tõesti, ta räägib palju kõrge mäel. Nagu... Au! Teete sketsi saadet, jah? Ei tee. Mida te filmite siin siis? Kellega sa räägid? Ma küsisin, mida te filmite siin? Ma ütlen teile, mida teid filmi, tujurikkujat. Ja teate, miks või? Jah. Sest seda teete teie. Just! Saad ise ka aru, et see ei kõlanud kõige paremini. Ma võit! Ma lihtsalt ütlen. Ma lihtsalt ütlen, et su stand-up oli sitt. Su film oli sitt. Kuule, ma olen mänginud filmis. Ah, röövlirahnu, Martin. Ma ka. Ma olen ka mänginud filmis kahes või? Ei, kolmes olen. Ma olen kahes mänginud. Ma ütlen sulle, mis filmis sa ei ole mänginud. Tujurikkuja! Sa oleks võinud öelda vehtlija. Ma võit! Kuulge, meil on ninad profiilis jumala sarnased ju. On ju? On jah, on jah. Mis sa teed? Või tea? Lähme hea va. See olid head kommid. Te olete lennid lennid või? Vannarit mõtlen. Kus sa kondad? Mis sa otsid? Tähendab niimoodi, et mina olen platsi admin. Tere, saab tuttavaks. Väga meeldi. Tähendab, Elmo otsib sinna tekst läbi vaadata. Jah, tegelikult on vist niimoodi, et ega meil olegi väga aega. Teeme niimoodi, et võtame selle teksti lihtsalt siin samas korraks läbi. Ma saatsin sulle eile teksti, mailile, meilile, email, on meil, internet, siuke asi. Mis on? Sa vaatad mind siukse näokale, ma räägin siina keeles igal juhul. Näe, vaata. Meil on siin olemas printitud. Otsi oma koht välja ja lihtsalt lue mulle nagu sõbran. Ole vaid, tee rõõmud nüüd, jah? Kaur Kender, untitled 12. Stop praegu, stop. Ei. See on kuidagi... Ebamugav on sul või mis sul kuidagi nagu nii kinni oled. Ma ei saa aru, kas sa... Ma mõtlen, kuidas ma saaksin siin praegu aidata. See... Jah! Vaata. Olemas olevat asjadega. Loeme midagi täiesti teist, eks ole? Tule, ei saa. Anna see siia praegu. See on siin.
Nii, istu. Ja ma panen sulle, näed, hopsti. Leid ümber. Loome siukse täitsa mõnusa koduse tunde, eks ole? Nii hea on olla kamina ees, on ju mõnus siuke, nagu ikka. Nii, kuule mind, see, mis sa tegid, eks ole, oli hea, aga mitte siin majas. See on telemaja, see ei ole teatrimaja, see ei ole suur saal, siin on suur plaan, eks ole? Et siin mängib silm, väiksed grimassid, eks ole? Et see, kas sa aru, see, mis sa pakkusid, oli palju, nii et võtan maha, kõvasti maha. Olgu, ole pai, tere mulle praegu, jah? Kaur Kender on titled 12. Ta on oma... Ei, stopp. Ma ei tea, kas ma räägin liiga keeruliselt. Igal juhul, vaata, saad aru, see on tõe kraadi küsimus, eks ole? House of Cards, Game of Thrones, kas midagi on tuttavalt? Mis ma mõtlen on see, et... Are you cracking or are you... Saad aru, siin oli midagi, eks ole? Seega. Sul tuleb selline aeglane pansokõne sisse ja teljes on see lihtsalt surm. Siin ei ole midagi parata, eks ole? Ära võtta esiklikult. Nii, igal juhul, proovi muu hästi, jah? Helene, sul on selline nägu peas, et siit ei tule mitte midagi. Tead, teeme niimoodi. Mängime selle peale, mis sul olemas on. Teeme oma täitsa üks memmekeseks tind, tead. Ja võt, ja sina panegi seda, mis sul on, see nagu sa tegid. Selline teleteater lükkab pedaal kui täitsa põhja, eks ole? See on aastavahetus, inimesed juba täis, keegi seal nagu nii midagi aru. Tšau. Priit Helene lihtsalt praegu lõi mind. Jaja. Kuule, mul on Savisaare vaja valmis panna, kus mul grimm on. Siin samas all vasa on see kuule. Jaa, super. Helene, see lõi mind praegu? Jälle. See ei räägi praegu. Okei. Okei. Tere! Tšau. Jah, absoluutselt. Jah. Jah, nagu ma ütlesin, jah. Ma olen teinud üldse. Okei. Olgu. Okei. Ja ma järgmine nädal saa. Järgmine nädal ma olen Brüsselis. Aga ülejärgmine nädal. Ütleme esmaspäev, teisipäev. Või ma kolmapäev on keeruline. Teisipäev on kusna raske. Ma midagi saan sinna litsuda, aga kõige paremaks on esmaspäev. Just ülejärgmine nädal, mitte järgmine. Järgmine mind ei ole, jah. Jah. Just, ei ma ei tea, mis kuupäev see on. Vaata ise. Ja mul on kalendri telefon, ma ei saa vaadata, vaata. Ma ei saa vaadata. Aga järgisel esmaspäeval ma peaks olema küll vaba. Et võib juhtuda lihtsalt selline asja, et ma olen Brüsselis. Kuna ma eks olen Riigikogus olen, siis võib lihtsalt juhtuda selline asja, et ma olen Brüsselis sellel hetkeleks. Lihtsalt võib juhtuda. Okei. Jah. Aga tule üles, esmaspäeval. Päeva teine pool ja esimene pool on sellel fraktsioon ja üsna keeruline on. Komisjon on mul 11, see ütleme läheb... Komisjon on, eks ole, 11, see ütleme, seal läheb kuskil, noh, vaatab, eks ole, kes kui kaua viitsib seal teha, eks ole, oma asju, aga üldjoontes, eks ta kuskil 11 algab ja tavaliselt ma kuskil 11-15 on siuke läbi, ma arvan, minu jaoks, et noh, võib jutud lihtsalt selline asi, eks ole, aga... Kuule, vana, kuule. See on nagu endal ei ole kuidagi tüütu, või? Kaua sa ratsutad oma kordi kolme tegelase seljas? Tõsiselt, mina ja Safka ja Paet. Kas ei ole naljakas enam? Tegelikult ka, noh. Tegelikult on mingi neljas kordi tegelikult, mingi neljas karakter, keda ahistada. Vaata, kordi, tee ojulandilest, tee mõnda naistuheliseks, palju naljakama, tee ojukat. Vaata, kuidas ta seal kõdi YouTube'is räägib õpi, kordi harjutades, tee selgeks endale asjad. Siis on naljakas, tõsiselt, siis naerame kõik koos ajule naljakas. Jah, ei, ma olen siin, jah. Okei. Aga teeme edaspeal. Just. Tuled üles siis. Kuule, vana! Aga kaua sa ratsutad nende selle kolme paroodia peale? Miks sa teed siis Safkat ja Paeta ja mind? See on nagu tüütuks. Äkki teed nagu mingi naist, eks ole? Võtad selle ojulani ja vaatad nii YouTube'ist, et kuidas sa selle kaagutab räägib, eks ole? Et kus sa seda teeme? Tule siis üles. Tule kolmest. Tule 5 minutit peale kolme, et meil on kolmest istung, aga meil on esmaspäeviti need kuradi arupidamised, ma ei pea seda jama kuulama. Ja ma pean kohaloleku kontrolli tegema, muidu nad panevad mind seal kuradi põhjuseta puuduma ja õhtule ahvidele on pidupäev. On ju. Tule 5 minutit, ma tulen alla sulle vastu. Joo! Musta pole näkku! Otka! Sa bussid
sitta silmiin. Se on raiskuu. Jäi maailma siinä. Jaa. Ole tosa. Ole vaihti. Olisiko se laajus selän mustan porin reaan raavat? Ole tosa. No pois siitä tos mit raiskuu. Mikäs me olemme kokkuleppiä, eks? Näemme siis. There's an old Christmas card. Et alkoholireklaamiks, et alkoholi toodet. Et mitte nagu täna, kus me näeme, et enamiku alkoholireklaami puhul me püütakse luua sellist mõnusat olustikku, head meeleolu ja igate pidi näidata seda, et alkoholi tarbimine on selline äge ja kihv tegevus. Oled ju tähele pannud seda, kuidas kange alkoholi tootjad enne rahvuslikke pühasid sinimust valge taustal on ju teevad reklaame 24. veebruaril ja loomulikult ka 31. detsembril. Võtta... No, üks stopp kindlasti selle peale. Ossu, ma tahtsin... Jeesu. Mis ma tahtsin küsida su käest lihtsalt selle, kui on see tähem. Kui see alkoholi reklaami sealt nagu ära võtad, siis see ju lihtsalt jääb tühjaks. See seal võttepäeva, et mis siis nagu inimesed vaatavad telekas, see on lihtsalt vahepeal must või? Või see lihtsalt ta nagu need lähevad lähemale, need saatud oma vahel siis nagu kokku või? Et selles mõttes, et sul saatepäev saab nagu varem läbi, siis et tuleb nagu varasemaks, et mingi 700 uusis on mingi 18.35 miljonist sellist või? Ei, teised reklaamid tuvad asemel lihtsalt. Siis ma tõsi küsida, siis sul on mingid reklaamid sinna, siis mingid teised teil on tehtud juba mingid siis, mis tulevad või? Või kui ei ole, siis see võiks olla mingi teise joogi reklaamid. Inimesed teha, mida juu, siis seal on mahl. Või mekki teed, mingi reklaam. Siuke reklaam, lihtsalt noored istuvad, lihtsalt lõkke ääres. No suvi, grilli ja värgi, särgi laine käib ja järsku kõik võtad välja jook keefiri. Mingi keefir on äis, mingi suke. Ma arvasin, et päris elus oled sa ikka vähe targem kui teleekraan. Vabandust. Oled sa Märti ja Kasparit näinud? Jõe. Ole hea, lase ennast krimis üle vaadata. Aga ülemises, eks ole? Mitte alumises? Ülemises. Alumine on meil lihtsalt hõivatud praegu remonti või nii. Et... Mis lõud see on? Jah, jõule. Head vanastel. Poisid, Märt, Kaspar, meil on niimoodi. Meil on vaja mõned Priidu paroodiad ümber jagada. Mida? Prasi, keskenduge. Palun, nüüd on vaja mõned Priidu paroodiad ümber jagada. Mis Priiduga juhtus? Midagi juhtunud. No nii. Mis asja, mis mu vennaga juhtus? Märt! Mis mu vennaga juhtus? Märt! Keskendu! See on tele! Siin hakkab kohe vaatama 150 000 inimest. See on aasta vahet. See on andeks, ma nii tegen, aga sa saad hakkama. Nii, esimene inimene on Anu Välba. Mina olen ta küll teinud üle. Ma ei ole ka. Proovi. No, ma proovin. Tere hommikust. On pühapäev. Mul on väga hea meel, et olete asunud minu saadet vaatama. Tänane esimene külaline on Anu Välba. Ma ei tea, kuidas oli? Anul on nagu hääl kõrgemal. Võibolla küll, jah. Krimiga võibolla natuke kompletab. Järgmine inimene on Saara Kadak, kes teeb Toomas Uibot. Ma ei näinud seda. Proovi. Okei. Kus on su kodu võras mees? Kus on su kodu võras mees? Oota, kuule, stopp! See pole üldse Saara, siin on Kasparit väga palju. See on rohkem nagu Väino Uibo. Nii. Järgmine on Toomas Hendrik Ilves. Time stop. Tõsiselt või? Jah. Toomas Hendrik? Jah. Ilves? Jah. T.H. Ilves Kadriorust? Jah. Okei. Austatud Eesti Vabariigi kodanikud. Üks aastaring on jälle murdunud ja murranguline oli ka möödunud aasta. Vau! Geniaalne. Täitsa lõksk, see ei tunne nagu siin oleks. See võiks isegi kilpkonna teha. Kaspar, lähme nüüd! Meil ei ole selleks aega, lihtsalt võtame kaasa. Nii! Kilmu, tule nüüd! Koristage see verisid ära, me teeme tele! Siia. Kuule, ütle teinekord, kui sa rollist välja tuled. Nii, mikrik külge, teks pähe. Me oleme kohe eetris pangelast valmis. Nii, Arret, inimesed valmis.
Tantsijad, kohtadele! Ahvid, paus on läbi! Hendrik Kalmet, ma palun stuudiosse! Ma olen siin! Sa ütled praegu, ma olen sit näitleja või? Sa ütled, ma olen sitem kui Malmse või? Ma olen sitem kui õigemalt või? Ma olen sitem kui Ustak või? Olen või? Tee endalt teks selgeks. 2 minutit ja me oleme eetris. Kõik osakonnad, valmistuge eetriks! Kas nad salvestavad või? Salvestavad. Tere! Pujalt ülekõne kõik! Vabandust! Tere! Ela Rosina ees 2,3 sekundiga, aga esimese splitiga sellel katsel ülikogenud Rosina võttis veel tagasi. Ja Kristjan Kalkun ei ole kaugel teise põlve rallisõit ja oma neliveolisel Kristjan Kalkun vaid 3,3 Mustafa asjad, raisk! Ma ei saa seda! Ma ei leinud seda! Teksteri või! Hendrik! Hendrik, sa jäta mulle mul võimalust! Stuudio valmi! Ma tõdle näite haigestus, et on siia võla! Midagi ära! Seda aastavahetus! Siit vaatab 150 000 inimest! Tere õhtust, head televaatajad ja head vana aasta lõppu. Täna õhtul joome kõik poole rohkem, et järgmine aasta oleks meid poole vähem. Paljud teist muretsevad, et mis saab siis, kui alkoholireklaam ära keelatakse, et me sureme kõik jänusse, sest me ei oska poest enam mitte midagi osta. Aga kellel on üldse vaja alkoholireklaami, kui meil on olemas vana aasta õhtu, jaanipäev, vabariigi aastapäev, Hennessi uus aasta kontsert, Saku Suurhall, Alekok Areena, Eesti jalgpallikoondise mängud ja Igor Gräzin. Aga me ei paku teile täna õhtul ainult alkoholi. Meil on näiteks stuudios Mari-Liis Lill, kes räägib sallivusest, Mihkel Raud, kes räägib teise lapsega saabunud meelerahust, näitleja Anna Helene Vannari kannab ette Kaur Kenderi skandaalse teose Untitled 12, ja veel väga palju värvikaid persoone, kuni Eesti Vabariigi presidendini välja. Ainult üks väike täpsustus, et Priit Pius ei ole kahjuks täna õhtul meiega, sest ta ootamatult haigestus, aga muidu oleme kõik valmis ja alustame saatega, sukeldume telemaagiasse.